Kaunti ya Kisii Mingo Magara maiko yokwerusia sokurwa nekero kyobo governor ni gobona abagirango batebire bagochiko moko boko eri abagirango bo bokonyole getali kyobura ya sorogongo roiturwa gusi roboti uru asenchira yobokirano. Abarai n'abanasiasa nigo bagenderete kweroberia na koligia gusirwa eryokobwa ase obochori boli bosio. Imeye bunge ya South Mogrango oyokobolia ekerogo kyobo seneta korwa ekiama gya Jubilee omoske Omingo Magara na egwa okoboko amona bamenyi be bunge yo eryogo chikogendereria eganga yae yokoligia ekerogo abo asateba ekerenge kenene keirera okoligia ekerogo ekyo ngelianga omogirango bwebirwe asamatuka mange ase birogo bye county ya ikirese korakananga omogirango ase Kisii county kitimu kwenye intara so ase Jubilee bononde kitimu chonsi ya koligo borai ase Gusii mtia bwate mumembo de bwansu korwa ase bare mune candidate ya Kirogi county kula ko tiba brama to bagucha na intutura ngusensema ite steria sengi chukwegimeria lakini sengi iri sango kera betrete batabasanga so ase kiama ya Jubilee bora ase Jubilee yana so ananyero maka Kristo Breno ari no kuri musenta kwa Kisii county to bwate deputy governor ko William Baka kabere technical servant ko kutudu sa South and I only get tenga ngori kitoro mu women rep na kora euki traera ko tra mangana yo women rep abarai ao kurwa ebyama ao kurwa ebunge yo nigo barwa ebirengereri byabo asebateba mbachikubwatera na guchya komwa Omingo amagoro chipro kwa kura chijaja kwa kwa chigoko ira aba sasa wamone na mwezi pi ijera mali kurwa chikure ko ko ile sai mu toigo e ko ko ngana ori ile bosongo kwesi bino tuwaro oyumo ndogo cha komo korea abwaria buyo bantu kuna mwenye nara Kisii county esamba ngana yo boseneta na siasa Omingo nari urosana aye eto bwana ndo ndo mena EU European Union or South African Union kuko na wakala siasa ali ya iburole abamenyi na barobwo tibatigiri magega ase na barobwo bakwanira engane yo egento to koligi no boseneta bosaban ekwacha munumu girango to swawo oboseneta nacha ikura bana kiricho sipi ya goja kobagu Ominga nyoreke manzo ni nyoreke bon bachibe kirebuya Ominga nyoreke sipi no de brava girango maki wanjiroriyo boseneta wa Kisii county na bagirango tuli bakana ni no ndo ko bali present diga ya se amen abagirango nigo berure gochikomwa amagoro omoske Omingo Magara asokorye ekerogo kyobo seneta kurwa ase kiama gya Jubilee nigo bayakwana ya asegeti kia Nduru Girls asebanyara ko bakumusabira na kumwa amagoro elindelio anyara ko gendereria eganga yaye yekorya ekerogo kyobo seneta gingo reporteria egeta sen Kendizi TV eletariane Mildred Momanyi Biyamuno